Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев. Валерий Леонидович, ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ паллах, чӳк уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче опера балет театрӗнче Михайлов ячӗллӗ черетлӗ фестиваль уҫӑлать. Кӑҫал ӑна вырӑс оперине халалланӑ. Валерий Леонидович, мӗншӗн вырӑс оперине? Эппин унта вырӑс оперисем кӑна пулаҫҫӗ-и? Кунта пирӗн худсовет тени пур. Эпир яланах ҫак фестивале хатӗрленес умӗн пӗрле пухӑнатпӑр, калаҫатпӑр. Тӗрлӗ иртнӗ ҫул пирӗн урӑхларах пулнӑччӗ. Кӑҫал пирӗн Раҫҫей Раҫҫейре театр ҫулӗ пулсан, эпир, паллах ӗнтӗ, ҫак вырӑс оперине халаллас тесе шут тытрӑмӑр. Кунта мӗнле калас пулать, пирӗн тӗрлӗ фестивальсем ирттеретпӗр. Ҫав хушӑра пирӗн чӑваш музыкине халалласа эпир чӑваш кӗввине халалласа, чӑваш чӑвашлӑха халалласа фестиваль ирттеретпӗр. Унсӑрӑн пуҫне балет, балета халалласа тата опереттӑна халалласа ирттеретпӗр. Ҫакӑ оперный ҫак фестиваль вӑл пирӗн Михайлов ячӗпе хисепленсе тӑрать. 29-мӗш хут кӑҫалхи ҫул пулать. Пирӗн кӑҫал 60-мӗш сезон пирӗн театр ӗҫлеме пуҫлани. Тата, паллах, театр ҫулӗ пулсан эпир ҫавӑн пек ӗнтӗ вырӑс оперине халалларӑмӑр. Тавах. Ҫулсеренех фестивале ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ку фестивальте ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Паллах, анчахрах каларӑм эпӗ, кӑҫал пирӗн ҫавӑн пек ҫул, юбилейсем нумай. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал тӗплӗнрех хатӗрлерӗмӗр. Ҫак хатӗрленетпӗр ӗнтӗ ҫак фестивале. Мӗншӗн тесен пирӗн грант уйӑрса панӑ «Царская невеста» пирӗн оперӑларта Римский-Корсаков ӗнтӗ. Унта валли пирӗн Раҫҫей Министерство культури уйӑрса панӑ 7 миллиона яхӑн укҫа. Паллах, унта сцена ҫине валли, ҫи-пуҫӗ валли тата ытти валли те, спектакль лартакансем валли. Ҫав унсӑрӑн пуҫне пире уйӑрса панӑ ӗнтӗ Чӑваш культура министерствине тав сӑмахӗ калас килет. Раҫҫей культура министерствине фестивале ирттерме ҫавӑн пекех укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ. Паллах, вӑл сахалтарах, анчах та эпир театр пирӗн эпир укҫа ӗҫлесе илетпӗр пулсан, эпир хамӑр укҫана та хыватпӑр унта. Ҫавӑн пек йышӑну йышӑнтӑмӑр. Кӑҫал вӑйлӑрах тумалла тесе тӗплӗнрех пирӗн тепӗр ҫул пӗлетпӗр пирӗн 100 ҫул чӑваш автономи пуҫласа кайни. Кӑҫал юбилейсем пулсан, иртнӗ ҫулсем калас пулсан пирӗн 10-12 юрӑҫа чӗнсе илнӗ пулсан эпир фестивале кӑҫал пирӗн 24 юрӑҫ килет. Тӗрлӗ ҫӗршывсенчен, Австринчен те пур, Болгаринчен те пур, Германинчен те, Италинчен те, Китайран та пур. Паллах, тӗрлӗ республикӑсенчен. Кунта пирӗн Уфа, Хусантан та килеҫҫӗ пирӗн Пермь, Волгоград, Йошкар-Ола тетпӗр пулсан. Нумайӑшӗ, паллах, пӗрремӗш хут ӗнтӗ. Нумайӑшӗ пӗрремӗш хут. Ҫавӑн пекех Саратов хулинчен пирӗн Леонид Сметанников килет Мускавран, Большой театр тетпӗр. Унтан килеҫҫӗ, Новый оперӑран килеҫҫӗ, Мариинский театртан килеҫҫӗ Санкт-Петербургран. Чӑнах та питӗ хӑнасем нумай пулаҫҫӗ. Эп шутлатӑп, халӑха килӗшмелле пулатех тесе. Тавах. Грант илни пирки каларӑн патша савни Римский Корсаковӑн грант илнӗ. Вот ҫак укҫапа мӗнлерех усӑ куртӑр? Ҫитрӗ-и вӑл сире? Паллах, эпир кӑҫалхи ҫул январь уйӑхӗнче пӗр грант ҫырса патӑмӑр. Паллах, ун чухне унчченех палӑртса хунӑ эпир ҫак оперӑна лартма. Укҫа-тенкӗ пулсан лартма ҫӑмӑлтарах, сцена ҫине хитрелетме пулать. Ҫавӑн чухне грант ҫырнӑ чухне кунта эпир, паллах, ӗнтӗ смета ҫыратпӑр. Смета ҫырнӑ ӑна пирӗн культура Раҫҫей культура министерстви ҫирӗплетнӗ ӑна. Кунта калас пулать ӗнтӗ, 2 миллионта 400 пин ытлалӑх пирӗн юрӑҫсем валли, хор валли ӗнтӗ костюмсем ӗҫлеттеретпӗр. 2 миллионта 500 ытлалӑх унта пирӗн сцена ҫине тӗрлӗ бутафорсем ӗҫлеҫҫӗ, художниксем ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ унта хатӗрлеҫҫӗ сценӑна. Унта тоже унта унта валли, паллах, ҫавӑн пек сумлӑ укҫа уйӑрса панӑ пулсан, паллах, пирӗн хитре тумалла сценӑна. Ҫавӑн пекех костюмсем хитре ӗҫлетмелле, пӗлетпӗр, царская невеста. илес тетпӗр пулсан, вӑл паллах ӗнтӗ вӑл ҫав сӑмахӗсенче уже ҫав сӑмахӗсенчех илемлӗх пур. Ҫав вӑхӑта сӑнламалла. Сӑнламалла паллах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та художниксем, режиссерсем, дирижерсем паллах кунта ӗҫлеҫҫӗ. Театр шалтан пӑхсан те пирӗн тӗрлӗ цехсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Кунта каласа хӑварас килет, кунта ҫав вӑхӑчӗ сахалтарах пулнипе ҫак костюмсене Мускавра та ӗҫлеттеретпӗр. Тӗлӗнмелле, кун пекки театрта пулман-ха тесе каласан та юрать. Ҫавӑнпа та шанатпӑр. Паллах, кун пирки халь калама та хӑратпӑр тесе каласан та юрать. Анчах та тӗплӗн хатӗрленетпӗр тесе калани вырӑнлӑ пуль тесе шутлатӑп. Тавах. Ҫавӑн пек ыйту пур. Вот Римский-Корсаков патша савни вӑл икӗ хут пулать. 17-мӗш, чӳк 17-мӗшӗнче паллах, тепри 19-мӗшӗнче. Мӗншӗн икӗ хут лартатӑр ӑна? Юлашки ҫулта эпир ӗҫлеме килсен те, паллах, артистсем хушшинче мӗнле калас ӗнтӗ, пирӗн кӑҫал ҫӗнӗ солистсем те килчӗҫ, юрӑҫсем килчӗҫ, фамилисене каламастпӑр, анчах та пирӗн ҫӗнӗ юрӑҫсем пур, халӑх пӗлет, пурте тухасшӑн. Пурин те тухас килет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир хӑш-пӗр солистсене вӗсем 17-мӗш ноябрьте пурте тухаҫҫӗ. Пирӗн тӗп солистсем ӗнтӗ, вӑйлӑрах ҫӗнсе илекен солистсем ӗнтӗ, кам лайӑхрах хатӗрленнӗ. Эпир ҫав майпа конкуренци тӑватпӑр. Солистсем лайӑхрах хатӗрленеҫҫӗ, вӗсем пурте тухас килет, вӑл историне тӑрса юлать ҫав япала вӑл. 19-мӗшӗнче, паллах, эпир хӑш-пӗр солистсене, кунта Китайран килнӗ солист та пур, Большой театртан та, Новый оперӑран та, ҫав солистсем тӗрлӗ партисене юрлаҫҫӗ. Чӗнсе илнӗ солистсене ҫак спектакльте курни тата тепӗр илемлӗ япала тесе шутлатпӑр эпир. Куракана паллах, куракана паллах, танлаштарма та май парать. Интереслӗ паллах. Чӑваш халӑх артисчӗсене тата килнӗ солистсене ҫапла ведь? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Кӑҫал кунта каласа хӑварас килет эпир театр ҫулӗ пулсан, паллах ӗнтӗ эпир республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн Чӑваш патшалӑх канашне каланӑ ҫӗрте каланӑччӗ, театрсен районсене ҫитмелле тесе. Ҫавӑнпа та эпир нумай районсенче пултӑмӑр паянхи куна, анчах та ҫак фестивальпе усӑ курса ҫав вӑхӑтрах, ҫав фестиваль пынӑ вӑхӑтрах тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ юрӑҫсем пирӗн районсене те ҫитеҫҫӗ. Тавах. Хӑш районсене каятӑр? Ҫак районсене та мӗнле суйласа илетӗр эсир? Паллах, каларӑм те кунта пирӗн тӗрлӗ районсенче эпир пулнӑ ҫак ҫулталӑкра. Хӑш-пӗр пур ҫӗре те ҫитме май килмест, анчах та эпир палӑртрӑмӑр район хуҫисемпе калаҫса ӗнтӗ Патӑрьелте пулатпӑр эпир, Мӑркашра пулатпӑр эпир, Вӑрнарта пулатпӑр, Ҫӗрпӳре пулатпӑр тата Хӗрлӗ Чутайра пулатпӑр. Каларӑм ӗнтӗ, ҫак кунта уйрӑмлӑх пур. Пирӗн Кӑнтӑр Африкӑран юрӑҫсем килеҫҫӗ, вӗсем ятарласа унтан вӗҫсе килеҫҫӗ. Вӗсем, паллах ӗнтӗ, театрта кӑна анчах мар, концерт кӑтартаҫҫӗ. Пӗр района яратпӑр ҫак районсенчен. Хӑш районне кӑштах секрет та пултӑр ӗнтӗ халӑх валли. Паллах, вӗсем района та ҫитеҫҫӗ. Кун пекки ку таранччен пулман-ха. Ҫавӑнпа та, паллах, районсене пӗр юрататпӑр. Вӗсем театр ҫулӗнче пирӗнпе паллашмаллах тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та районсене кӑҫал нумайран та пулнӑ тата ҫитетпӗр ҫак фестивальте килнӗ юрӑҫсемпе пӗрле. Тавах. Кӑнтӑр Африки тенорсем пирки сӑмах хускатнӑ май ҫавӑн пек ыйту та ҫуралчӗ. Вӗсем чӑвашла та юрланӑ сӑмаха илтнӗччӗ, тӗртех-и вӑл? Куна эпир мӗнле калас ӗнтӗ, секрет тӑвасшӑнччӗ халӑх валли, анчах та халӑх пӗлет, нумай шӑнкӑравлаҫҫӗ, чӑнах та ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем вунӑ чӗлхепе юрлаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, Чӑваш Республикине килес пулсан, пирӗншӗн, пирӗн халӑхшӑн чӑваш чӗлхипе юрласан, паллах, вӑл пирӗншӗн парне пулать. Ҫак юбилейлӑ сезонра, ҫак фестивальре халӑх курма пырсан ӗнтӗ, паллах, вӗсем чӑвашла юрласан, эп шутлатӑп, вырӑнлӑ тесе. Тавах. Максим Дормидонтович Михайлов вӑл Вӑрнар районӗнче ҫуралнӑ. Фестивальте ун ячӗпе иртет. Анчах та уяв программинче чӑваш оперисем ҫуккӑ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫак? Чӑваш оперине кӗртес шухӑшсем ҫуралман-и? Кунта пуҫламӑшӗнче каларӑмӑр, вырӑс оперине эпир халалланӑ пулсан кӑҫал каларӑм ӗнтӗ ҫав хушӑрах пирӗн чӑваш оперине, чӑваш юррине халалласа эпир ятарласа фестиваль ирттеретпӗр. Ҫак фестивале пирӗн чӑваш чӑвашлӑха халалласа пирӗн вӑйлӑ тумалла. Унта уйрӑм калаҫу пулӗ те шутлатӑп эпӗ. Тепӗр фестивале хатӗрленӗ чухне тепӗр фестивале пирӗн чӑваш оперине, чӑваш кӗввине халалланӑ фестиваль пулать. Паллах, унта валли хатӗрлетпӗр. Кӑҫал кунта каласа хӑварас килет, пирӗн балет фестивалӗ те пулать апрель уйӑхӗнче. Июнь уйӑхӗнче пирӗн опереттӑна халалласа фестиваль ирттеретпӗр. Ҫавӑнтах каласа хӑварас килет, ҫак таранччен чӑваш ачисем валли чӑваш балечӗ пулман. Кунта тав сӑмахӗ калас килет пирӗн культура министрне Константин Игнатьевич Яковлева, уйрӑмах Михаил Васильевич Игнатьева калас килет. Тата тепӗр грант панӑ пире. Ҫавӑнпа та ачасем валли ятарласа чӑваш ачисем валли чӑваш балечӗ пулать пирӗн. Паллах, ку пирӗн куракансем валли тепӗр парне пулӗ. Ӳнер тӗнчипе ачасен, чӑваш ачисен тата ҫывӑхрах паллашма май пулин те. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Тавтапуҫ, Валерий Леонидович. Паянхи тӗлпулура эпир те, куракансем те, паллах, хӑйсем валли кирлӗ те усӑллӑ хыпар пӗлчӗҫ. Михайлов ячӗллӗ черетлӗ 29-мӗш опера фестивалӗ ҫӳллӗ шайра иртессе иккӗленӳ ҫук ӗнтӗ манӑн паллах. Пурне те кӑҫалхи ҫулпа театр ҫулӗнче, паллах, пирӗн театра пырса курма сӗнетӗп. Чӑнах та Айгыр ан юлӑр. Чӑнах та питӗ нумай юрӑҫсем килеҫҫӗ, нумай критиксем килеҫҫӗ, тӗрлӗ музыкантсем килеҫҫӗ, паллах, дирижерсем килеҫҫӗ. Кунта каласа хӑвармарӑмӑр, питӗ мӑнаҫлӑ пулӗ кӑҫал юбилейлӗ сезонра. Ҫавӑн пекех эпӗ пӗлетӗп, районсенчен те килеҫҫӗ, районсене те чӗнсе калатпӑр, кӑҫалхи ҫул пирпе пӗрле пулӑр тесе. Тавах. Эпӗ аса илтеретӗп, пирӗнпе пӗрле студи хӑни паян Чӑваш оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.